بسم الله الرحمن الرحيم. ألقاكم أعزائي الطلاب في المحاضرة الساعة إلكترونيا Chapter 7 Directing. Directing is the third function of management process. We will discuss directing according to many topics: organization communication, formal organization communication, communication process, motivation, Maslow's hierarchy theory, and finally theory X and Y. Directing is the process of guiding the activities of organization members in appropriate direction. المقصود بعملية التوجيه هي عملية إرشاد أنشطة الأفراد العاملين بالمنظمة في الاتجاه الصحيح. Organizational communication types: أنواع الاتصالات التنظيمية: formal اتصالات رسمية، lateral اتصالات جانبية، upward اتصالات من أسفل إلى أعلى، downward اتصالات من أعلى إلى أسفل. Formal organizational communication الاتصالات التنظيمية الرسمية is an organizational communication that follows the lines of the organization chart. الاتصالات التنظيمية الرسمية هي تلك الاتصالات التي تتم من خلال خطوط الاتصالات الرسمية التي تظهر في الخريطة التنظيمية. Lateral organizational communication is communication that flows from any point on an organization chart horizontally to another point on the organization chart. الاتصالات التنظيمية الجانبية المقصود بها تلك الاتصالات التي تتحرك من نقطة ما على الخريطة التنظيمية إلى نقطة أخرى على الخريطة التنظيمية وفي نفس المستوى التنظيمي. Upward organizational communication is communication that flows from any point on an organization chart upward to another point on the organization chart. الاتصالات الصاعدة هي تلك الاتصالات التي تتحرك من أسفل إلى أعلى على الخريطة التنظيمية. على سبيل المثال اتصال رئيس قسم الصيانة بمدير إدارة الصيانة في الإدارة الإشرافية في الإدارة الوسطى، أو اتصال مدير إدارة الصيانة بمدير عام الصيانة في الإدارة العليا. ده مثال على upward organizational communication. Downward organizational communication الاتصالات الهابطة هي اتصالات من أسفل إلى أعلى، مثل اتصال رئيس مجلس الإدارة بمدير عام الإدارة، بمدير إدارة التسويق على سبيل المثال، برئيس قسم ما. So, downward communication is communication that flows from any point on an organization chart downward to another point on the organization chart. Motivation الدافعية. Motivation explains why people act as they do. تفسر الدافعية أسباب سلوك الأفراد. The better a manager understands organization members' behavior. من الأفضل للمدير أن يفهم الدافعية ودوافع الأفراد لفهم سلوك الأفراد العاملين معه. Early theories of motivation. We have many theories of motivation. First, Maslow's hierarchy of needs theory, McGregor's theory X and theory Y, Herzberg's two-factor or motivation hygiene theory, Macklin's theory of needs, three needs theory. عندنا أكتر من نظرية من نظريات الدافعية الكلاسيكية: نظرية تدرج الحاجات لماسلو، نظريتي theory X and theory Y لماكجريجر، النظرية المزدوجة لهيرزبرج، ونظرية ميكلينز للحاجات. هندرس مع بعض أول نظريتين: نظرية تدرج الحاجات لماسلو ونظرية X and Y لماكجريجر. هيوضح لنا الحاجات وفقا لتصنيف ماسلو: physiological needs زي الحاجة للهواء، المية، الطعام، السكن، النوم، اللبس. safety needs الحاجة للأمان، personal security الأمان الذاتي، employment فرص التوظيف، resources توافر الموارد، الصحة، الحفاظ على الممتلكات. love and belonging الحاجات الاجتماعية،
تكوين صداقات، تكوين أسر، وإمكانية التواصل مع الآخرين. esteem needs الحاجة لاحترام الذات زي الاحترام من الآخرين، احترام الذات، الحصول على المكانة الوظيفية المناسبة والاحترام، والحصول على مصادر القوة والتمتع بالحرية. قمة الهرم self actualization تحقيق الذات، desire to become the most that one can be. لما بنوصل للحاجة إلى تحقيق الذات بنقول إن الإنسان أصبح عنده قدرة على الابتكار والإبداع والاستقلالية في أموره الحياتية. النظرية هي نظرية دوغلاس ماكدروجر X and Y. نظرية X افترضت مجموعة من الفروض على عكس نظرية Y. Theory X assumes that employees dislike work. الأفراد لا يحبون العمل. lack ambition ما عندهمش طموح. avoid responsibility يتجنبوا المسؤولية and must be directed and forced to perform. لابد من توجيههم وإجبارهم على العمل. في حين theory Y assumes that employees like work يحبون العمل. seek responsibility يبحثوا عن تحمل المسؤولية. are capable of making decision عندهم القدرة على اتخاذ القرارات. and exercise self direction وعندهم القدرة على التوجيه الذاتي. and self control when committed to a goal وعندهم القدرة أيضا على الرقابة الذاتية عندما يقومون بأداء عمل ما لتحقيق هدف المنظمة. أعزائي طلاب وطالبات الفرقة الثانية انتظام وانتساب دارسي مقرر دراسات تجارية بلغة إنجليزية. اليوم هنعمل جنرال ريفيجن على المقرر بتاعنا والجزء الخاص بإدارة الأعمال. دي أسئلة MCQ choose the correct answer. قدامكم الأسئلة وإجابتها. The 4 basic management processes are of course number A. Organizations as a system includes what? Number C. Top management skills are the main skill are conceptual skills. Top managers include what and their tasks are what? Number C. Objective is one of the what and means what. One of the classical principles and means each position aims to achieve organizational goals. Space means related function should be grouped together under one head. This is specialization principle. Space is right to order, calls authority. Space is the obligation to do tasks, of course responsibility. Authority must be commensurate with excellent responsibility. Space means no superior should have more than 6 immediate subordinates. Very good. Span of control. Space means decision should be made at the lowest competent level. Yes. Number C. Delegation. Space means there should be as few levels of supervision between the supreme authority in the organization and the rank and file as possible. B. Space involves choosing tasks that must be performed to attain organizational goals. Yes. Number A. Minimize risk and increase organizational success is perks of planning. أعزائي طلاب وطالبات الفرقة الثانية انتظام وانتساب دارسي مقرر دراسات تجارية بلغة إنجليزية. اليوم هنعمل جنرال ريفيجن على المقرر بتاعنا والجزء الخاص. Organizations as a system includes what? Number C. Top management skills are the main skill